Hvaða efni ertu að nota í handfengin á hnífanu þínum? Ég að nota hrútshorn, hreindýrshorn, hófa, svo ég að nota alls konar íslenskt timbur, íslenskan við. Ég byrjaði að velja blað, svo vel ég efni, ég lagga fyrir fram að mig og svo vel ég efni og lími það saman. Þegar ég búin að líma þetta saman, þá vinn ég þetta niður með grófum röspum og sandpappír frá 80 upp í 400, þannig að ég fái þetta mjúkt og fallegt. Þetta danskur stál og þetta vel ég af því að mér finnst það mjög fallegt og þetta gott stál, endinga gott, þetta hart, auðvelt að brýna. Halli, segðu mér af slíðrónuð einum, hvaða vinnur á baki þau? Í þau nota ég nöðsleður og svo tek ég skarplóðan hverju hníf með teipi eins og þetta. Svo sker ég það út eftir kúnstarinnar reglum og sauma þetta blött. Þegar þú ert búin að sauma saman, hvað gerist þá? Þá setjir hnífinn í blött slíðrið og hann formast utan hnífinn og formið helst, þannig að hann fellur gjörsælega inn í og dekkur ekki úr. Já, ég með opna vinnustofu og hér okkar komið, það getur horft á mig vinna og fylgst með og komið að skoða bæði nýfa og það ráðnir sem hann notar. Já, ég held náttið þetta fyrir börn og fullorðna og þar gera þessir eigin hníf og slíður.